Lelo Panyasa Voice Box tafundikubweretsereni mawu abambo Boni Kalindo aka the DC president wa chila Malawi first the people first. Mukulankhula kwawo Boni Kalindo lero ayamba ndikunena kuti zinthu zimene atiuze lero Malawi zidzimveka ngati zinthu zachamba, zinthu zamisala, koma tsiku lina mdziko muno tikadzaona nkhondo tidzakumbukira kuti Boni Kalindo tsiku lina lake adatulutsa audio ndipo zimenezi adatichenjeza kuti Malawi tisamale mdziko muno mudzayamba nkhondo, ndipo nkhondo imeneyi atikapanda kusamala Malawi adzayambitse ndanzathu achipani cha Malawi Congress Party. Ndikhale modzi pano Panyasa Voice Box ndivoti chifukwa chani Boni Kalindo akulankhula chotere lero pa 19 February 2025, ndipo akamaliza chonda Malawi mutiuza maganizo anu in the comment section below kuti zimenezi zinuyo mukuziona bwanji. Mutiuza maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. The DC zimene ndilankhule lero kwa ena akazimva zikhoza kuoneka ngati ndi za madrama choncho, zioneka ngati zati kuferanji, zioneka ngati za cocaine, zioneka ngati za chamba choncho, koma zimene zizi siku lina muzandikumbukira mwina kapenanso ana anu muzawawuzanso kuti izizi zikuchitika m'Malawi munozi na madrama uja wachamba uja Boni Kalindo adazinena. Ena ife timathokoza Mulungu kuti anatidalisa ndi kuona zinthu zimene zikhoza kubwera musogolo. Ku Malawi kuno ngati sitisamala kubwera nkhondo, kukabwera nkhondo imeneyi izazunzitsa anthu ambiri osalakwa, ndipo nkhondo imeneyi mosabisanso iyayi amene atazayiyambise ndi andale, ndipo andale amene atazayambise nkhondo imeneyi ndi achipani cha MCP. Kulibenso zonyengererana iyayi, izi ndikungonena chilungamo chifukwa chilungamo chimayenera chizikhala pamalo pake. Ine pa umoyo wanga umene ndakhala kuzafika siku la lero naonapo andale amene ayendesa dziko lino koma sanayendese dziko lino monga mene akupangira MCP. Ndipo ichichi muchimvesese a Malawi. Ku Malawi kuno tikapusa kuyambika nkhondo. Chifukwa chani? Anthu awawo alephera koma sakufuna kuvomereza kulephera kwawo. Akufuna agwirise ntchito ame, akufuna agwirise ntchito apolisi, akufuna agwirise ntchito futi zimene akugawana ngati akugawana masikono mu dziko la democracy kuti anthu azikhala mwamantha. Ine ndamva chisoni kwambiri kuona kuti mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi tili ndi parliament yopusa kwambiri, parliament imene aboma amene akufuna aziyitenga parliament yo ngati ndi yawo, aziyitenga ngati chifukwa chokuti iwo ali mboma ndi asamasusidwe. Taonapo ife ma parliament, taonapo ife ma speaker of parliaments a integrity. Speaker akamabwerapo ngakhale opposition ndikumayimbira m'manja, speaker ochita balance ma issues nyumba ya parliament. Kunalitu a Samu Mpaso, akati Samu Mpaso akamalankhula anthu ndikumadziwa kuti speaker of the National Assembly akulankhula. Kunalitu a Louis Chimango anali man of integrity, pakana lero amapasidwa abe ulemu. Tiyeni tikamagwira ntchito tiziziwa kunena kuti ntchito isiku lina tizachokapo komanso tizasiyapo legacy kapena integrity. Ngati sitipanga zimenezo umazakhala moyo wako wonse ngakhale anako zina lako likutukwanidwa chifukwa chopanda ndondomeko yakagwiridwe ntchito. Kunalitu Henry Chimunthu Banda, nthawi imeneyo anazakhalaponso asanakhale speaker, anakhalaponso leader of the house Henry Chimunthu Banda. Kunalitu man of the moment amene amati akamayendesa parliament anthu ndikumadziwa kuti fana uyuyu ndi mkulu amene iyi ndi maphunziro ake komanso ndi dolo, Richard Msowoya. Parliament nthawi ya Richard Msowoya parliament inali parliament. Anthu ndikumayima amene muja ndikumalankhula anthu ndikumadziwa kuti yes we have wamkulu wa parliament, tili ndi speaker. Nthawi imene yoyo kuli amalemu achiwaya, anthu ndikumadziwa kuti tili ndi parliament.
not manyaka akuchitika lerowa kumachita kumamuona speaker ali biased, kumaona leader of the house akuitenga ngati nyumba ija ndi yache ndikumaopseza anthu. Achimwene ndinutu munthu wa ulemu waje, koma musafike size yomaopseza anthu ndikumanena kuti do not cross the red line. Kodi what do you mean? Iweyo ngati leader of the house ndikumauza anthu kuti do not cross the red line. You are doing it wrongly. Muziwe kuti pamene popo muzakachokapo muzasiya legacy yanji. Mphamvu zakuchulukirani kwambiri. Pamalo pamene anthu amagwirapo ntchito ndikumakangana-kanganapo pa organization ya mtundu otero, muziwe kuti imakhala saini yokuti pamalopo anthu akubapo ndalama, ndipo akufuna zitenga ndalama zawozo, mphamvu zimene ali nazo za ndalama azizichita apply molakwika kwambiri. Ndamva chisoni kwambiri kuiona parliament ya ulendo uno yopanda integrity, yopanda anthu anzeru amene akufuna kumayima kumalankhula, akufuna aziopsezedwa. Ineyo sinakhulupirire kuti lero liti ngakhale ndi speaker of the National Assembly amene amasekerera zopusa. Kwaona anthu akungosiya zipani zawo, andi achipaniwo akalembera kalata kwa speaker kumanena kuti ukabwerese umboni wa mtundu wanji. Kodi anthu aleno mmatitenga ife kukhala zisiru kapena jani? Iniyomu anthu akuchita respond the sona. Anthu akulankhulapo za zimene president wanu analankhula. Lero limufuna muzitembenuza mawu kunena kuti pamene pajapo inali it was a wrong grammar. Malo maonena kuti anene kuti zitukuko akupanga ndiye zitukuko analemba mu chizungu cholakwika. Ananena kuti zitukuko zapangidwa, malo mokuti alembe kuti zitukuko zikupangidwa. That was a wrong grammar. Lero limalo mokuti muvomereze kuti president wanu ndi inu yonse amene mwalephera ndiye mufuna muziopseza anthu. Sizinachitikepo m'Malawi muno kuiona sona yoyankhidwa ndi minister, sona kumabagiridwa ndi minister. Zonse zimene mukupanga ifeyo ndaziziwa kale ya ku Malawi First. Pakali panomba weekend ino kwaikidwa budget aliyense by yesterday wakachita submit budget kwa SPC, deputy minister ayo nonse ma minister ndi ma deputy ndi ma MP ena zisiru za ma MP amene amangobakira china chilichonse mukunyamuka aliyense akupita kwawo weekend ku constituency. Beginning Friday, Saturday, Sunday, mukhala mma constituency mwanu mwalongosolera anthu mwagwirizana kale kuti muzikauza anthu kuti baji uje ni sona ija president amalankhula zakuti. Ndiye bwanji simulangomutenga president kumpitisa kumuzi kwanu kokuti akapange sona yokongo. Chifukwa pajaso ndi pali program yone yakuti taking parliament to the people. Ndiye osango atenga abale ano ndi olendo nawo kumuzi kwazika alankhula okha bwanji. Osamaopseza anthu mu democracy. Iniyo vomerezani kuti zatira kwika, chifukwa ndi mmene zinthu zilili, kuvomereza kuti ifeyo talephera sikhala tu crime. Ndipo inu simukhala oyamba, koma inu mukufuna mulitenge ziko lingati ndilamanu, ziko lingati ndilanu, kuti iniyo ndiye amene muli pamwamba. No wonder panopa zimene mukupanga mapulogalamu obera okha. Koma ndafuna ndikusimikizireni kaya mubera kaya simuzabera koma zinthu zikuvutani mu 2025 kupita uku, ndipo muzachita regret. Ndipo kunaliso bwino ndalama zimene mwabazi mukanangobazo mwezo ndikukhala pansi chifukwa muzazunzika koopsa. Komanso mwinu ngati mukuona ngati atazazunzike ndi opposition, sazazunzika opposition okhatu, azazunzikaso ndi nomwe kuplasiso abale anu. Muzafunafunanso kuti ndalama zimene mwabazo muzazisanze, chifukwa ngakhale olo maiko ni mabungwe azakuukirani kwambiri. It is better ndalama zimene mwaba pakali panozi mukhale nazo zomwezo. Kulemera kumene mukulemera pano pa mulemerere ndikomweko, koma mukapitiriza ntchito yokuti muzizuza anthu, ntchito yokuti muziopseza anthu, munthu wina akapanga cholakwika ku parliament ndiye musamazuzulidwe, muzinena kuti do not cross the red line. Achimwene mukupanga zinthu zolakwika kwambiri, and you are not worthy to be leader of the house.
Leader of the house is a father. Leader of the house is the one who brings the sanity in the house. Osakhala kumaopseza anthu kumanena kuti kumene mukupanganako ifeyo tikupezani konko, ifeso we are ready for you. You are ready for who? Why? For what? Muziko la democracy kufuna kumaopseza anthu mwalephera vomerezani kuti ifeyo zinthu zativuta, chimene tinabwerera m'bomamu ndi kuba, ndipo ife kupanda malemu chilima ife sitikanakhala pano, because those are the facts. And do not forget ena tinali limodzi pa front line, achina Chimwendo tinali limodzi pa front line, inu ndi ine kumapanga limodzi front line. So inu simungandiopseze tu ineyo tu, inetu siningalole kuti muzikapitiriza kuanamiza Amalawi tu. Ngati ili programu yophana tiye ntingophana, kuphana kumangidwa koma kungonena chilungamo chaje kunena kuti vomerezani ndipo musapitirize nchitiro oma munamiza president wanu, kumamuuza kuti iziroze bwana, kuzitenga umphamvu kwambiri, kuzitenga khaya kuti muli ndi mfuti ndiye muziopseza anthu. Iyo imeneyo sigwira. Ndipo ndafuna ndikusimikizireni kwabwera mafoni ambiri kuchokera kwa Amalawi kunena kuti akalindo ndi mmene zinthu zafikira, uzanane ndi anzanu, uzanane ndi ma-activist a genuine, osakazi ma-activist manjanjawidi akuba amene angodalira basi kumapasidwa ndalama kuboma. Tikuyenera tiyende pa nsewu, Amalawi apange mademo, ndipo mademo amene wawo akufunika kulilongwe, sakufunika kwina kulikonse. Ndipo Amalawi ndafuna ndikusimikizireni kuti mafoni anu amene mwayimba dzulo after mutaona mikungirima yosiyana kukwera kwa zinthu, chimanga chimene chikukwera daily kwachaija ndi imene yagwa, fetereza ndi uyu akuperekedwa chimanga chita masulo akale, uchisiru wa boma, anthu mukufuna mademo, ngakhale m'madistrict anthu akufuna mademo. Ndafuna ndikuwuzeni ine ngati president wanu wa anthu osauka, kodi inetu opanda inu ine palibepo. Mademo tiyakonza ndipo tiyitanisa nsonkhano, tikambirana ndi gulu lathu la Malawi First, tipanga mademo tikupanga osakhala kuopa, sitikumuopa wina aliyese. Kaya kuli mfuti zimene mukugawa nazo gawanani, mugawane. Mafilimu anu amene mukupanga ndi anthu aku Israeli kuti muzapase anthu mfuti yachisankho ikayandikira muziopseza anthu, imenezo zilibe ntchito yayi. Mademo koma tipanga chifukwa mwatitola kwambiri, mwatitolatu. Kodi ngati nzedu zakuvutani osapita kukampeza Richard Nsoya bwa olo achimanga osakapeza bwanji ndikumaka afusa kuti kupoti parliament imayendesedwa bwa osapita bwanji, because these people are still alive. Achimunthu banda muli nawo so parliament momo chimunthu banda, munthu akati akamala nkhula ndikumaziwa kuti yes speaker akulankhula, osakhala manyaka amene tili nawo pakali pano. So there is no way iniyo muzikaopseza a opposition chifukwa choti akuzuzula nchitidwe onama. Andi imene ijayo sona ija sono mawu a sona taaziwa kuti sona ndi mawu ena othandauza kuti boza. So tikamanena kuti sona iwe usandipange sona, ndiye kuti iwe usandipange boza. Mungoziwa kuti tikulankhula nyenwa ya inuyo chifukwa sizinachitike ponso ku Malawi kuno kukhala ndi president onama. And it is true in other countries, even pa Zambia pomba ulo ku South Africa, president kungolankhula boza. Zimene zozo zili Malawi, malamulo a Malawi, kulankhula boza ndi impeachment straight. So do not intimidate anthu. Musazitengere mphamvu molakwika kuti muziopseza anthu in a democratic country like Malawi. Zimenezo sizitheka chimwene. Olo mutagwirisa force ya mtundu wanji, olo mutachita train anthu ochuluka bwanji kuti muzabwerese chipwirikiti nthawi ya zisankho, olo mutachita transfer a police motani, koma ngati nthawi yanu yakwana basi anthu sakukufunani. Andi muzimvere chisoni kunena kuti sizinayambe zachitika mu Malawi muno zinthu ndikukasokonekera chonchi. Chinthu ukagule ndithu ukagule chimanga 100 chakuti, andi masalales a anthu ena sakufika ku 100 eko, ngakhale munayika malamulo a minimum wage kuti ndi 100,000 koma masalales sakufikako. Tapita ni mwa mwenyemu
ubunaja muli ni minister akonko amene akuyendera za anthu antchito, mupite mwa mwenye mumutume akaone mmene anthu akuvutikira, mupite ku makampani ngati kwa Njewako, mupite ku Salimako, mupite ku Kasungu, mupite mu Nzuzu, mupite mu Blantyre, mukaone mmene anthu akuzunzikira, mpite ku Thyolo ndi ku Mulanje, mukaone mmene anthu akuzunzikira, masalaries osakhalanso kuti akumampasa munthu ngati akumpasa mwana wakuti akagule maswiti. So do not intimidate anthu. Apapa pamene achali chimuka nabweraponso pano ndikulowerera chifukwa parliament imene iyi kupanga chibwana kwambiri, koma soka ilo tili ndi achali chi afeki, asogoleri opemphera afeki. Chimene akuziwa basi ndikupita ku State House ndikumakalandirako ndalama ndikumanama kuti ati iwo ndi opemphera. Uchisiri weniweni umene uli muno Malawi ndiye ndafuna ndikuwuzeni kuti uchisiri ukapitiriza muona Malawi muno muyambika nkhondo, koma nkhondo si yabwino. Muzaona ngati mukuteteza kuti mufuna mupitirizebe kuti muzilamula, koma muna mukupanga uchisiri umene wofuna kuyambisa nkhondo chifukwa chokuti nkhondo simukuyiziwa. Mwafuse akuame amene amapita ku DRC, mwafuse kuti kodi akati nkhondo ndi chani? Nkhondo ndi chani? Imalira tumfuti ndikumangozinyera ndikumangozikozera. Ana aja kusiyidwa, munthu kusiya mwana waje kutenga ntanga, umaona ngati akutenga mwana. Nkhondo si yabwino. Choncho inu MCP, do not try and bring terror in Malawi. Don't bring war in Malawi. Don't create tension. Ndi uchisiri umene mukupanga inu ku parliament anti tikubwererani Kongo tizakupangireni ma demonstrations. Kaya muli ndi anyamatano ati woopseza amene ozawo tikakumana nawo pompo. Ifeso ndife anyamata woopseza. Ifeso tini njira zathu zimene timapanga. Boni Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Nyeza village. Tiye Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.